Psycha. Ah, monsieur Roy, lorsque la foi brûlante a déserté les âmes, quand le pur aliment de toute chaste flamme, le nom puissant de Dieu des cœurs s'est effacé, quand le pied du vice a partout repassé, la vie à tous les dos est chose fatigante. C'est une draperie, une robe traînante, que chacun son tour revêt avec dégoût, et dont le pan bientôt va flotter dans l'égout. Quand l'on ne croit à rien, que faire de la vie? Que faire de ce bien que la vieillesse envie, si l'on ne peut, hélas, l'envoyer vers le ciel, comme un encensoir d'or fumant devant l'autel, la remplir d'harmonie, et, dans un beau délire, les âmes avec Dieu se partager l'empire, ou l'atteindre de sang, comme un fer redouté, aux mains de la patrie et de la liberté. Quand le cœur est sans foi, que faire de la vie? Alors il faut la barbouiller de lit, la masquer de haillons, la couvrir d'oripeaux, comme un ivrogne mort l'enfouir dans les pots. Il faut l'user enfin à force de luxure, jusqu'au jour la mort, passant par aventure, et la trouvant courbée et vaincue à moitié, dans le fossé commun la poussera du pied. Ainsi, du haut des tours les cloches ébranlées, battant l'heure sourdement de leur pleine volée, sur la ville frivole et sans dévotion, on beau répandre encore de la religion. Les cierges allumés ont beau luire à l'église, et sur l'autel de pierre et sur la dalle grise, le prêtre a beau frapper de son front pénitent, au culte des chrétiens on vit indifférent. Mais non pas à l'ennui. Toute face tournée, vers ce triste démon à la main décharnée, craint toujours de sentir son fade embrassement, son baiser glacial. Et chacun lestement de le fuir aussitôt et de suivre à la trace la moindre occasion qui traverse et qui passe. Le tumulte dans la rue et le rire banal de l'antique Saturne au jour du carnaval. Le carnaval. Jadis, cette courte folie était de la misère avec un peu de lit, des malheureux payés le long des boulevards, poussant des hurlements sous des masques blafards. Mais les gueux aujourd'hui ne sont plus seuls en scène. Les beaux noms du pays descendent dans l'arène, et, le gosier bardé des plus sales propos, les porteurs de la halle, ils se font les échos. Puis viennent après eux les hommes de pensée. Et tous ces curieux de la joie insensée, le soir, vont au théâtre, et, sans chaleur, sans rythme, apprennent là du peuple à danser le chahut. Quelle danse et quel nom! D'abord c'est une lutte, les accents du clairon, les soupirs de la flûte, les violons aigus, les tambours ronflants, irritent tous les corps, agitent tous les flancs. Puis, le signal donné, les haleines fumeuses, versent de tous côtés des paroles vineuses. Bientôt le masque tombe, ainsi que la pudeur. La femme ne craint pas de tendre avec ardeur au vin de la débauche une lèvre altérée, et là nul ne fait la longue et la sucrée. L'homme attaque la femme, et la femme répond. Le joue en feu, les yeux luisants à chaque bond, et la jambe en avant, elle court sur les planches. Elle arrive sur l'homme en remuant des hanches. Et l'homme, animant du geste et de la voix, par ses beaux tordillons la met toute aux abois. Comme un triton fougueux prend une nymphe impure, il la saisit au corps, et, forçant la nature, simule à tous les yeux ce que les animaux n'ont jamais inventé dans leurs plaisirs brutaux. Horreur! Cette luxure est partout applaudie, et l'imitation court comme l'incendie. Puis la salle chancelle, et d'un élan soudain, le bal entier se lève, une main dans la main. Les corps joignent les corps, comme un torrent qui roule, sur le plancher criant s'éparpille la foule. Alors une poussière immonde, en longs anneaux, enveloppe la salle et ternit les flambeaux. Le
plafond tourne aux yeux ainsi que dans l'ivresse. La chair a tout vaincu, l'âme n'est plus maîtresse, et l'homme n'est plus froid en cet emportement, car c'est la mer qui gronde dans son lit écumant. C'est le vent qui tournoie en hurlant à rafales, c'est un troupeau fumant de bouillantes cavales. C'est la fosse au lion. Malheur, hélas, malheur au pied de l'apprenti qui n'a pas de vigueur, malheur au faible bras qui délaisse une taille. Ça en est fait ici comme au champ de bataille, du maladroit qui tombe, aux clameurs du plaignant, tout est sourd, et le père, et la mère, et l'enfant. Personne n'a d'entrailles en ce moment terrible, et la ronde aux 100 pieds, impitoyable, horrible, passerait sur le corps, et sous ses bons vivants, meurtrira sans effroi des membres palpitants. Ô pudeur, ô vertu de ces belles pensées, aux chevelures d'Ève à longs flots dispersés, pudeur, voile de pourpre, adorable manteau, déchire-toi devant cet ignoble tableau. Et vous, Terpsichore, campagne fidèle, aux filles d'Apollon, danseuses immortelles, ne baissez pas vos pieds sur nos planchers mesquins, où se ternirait l'or de vos beaux baudriquins. Mais restez aux cieux, car la plus grande peine qui pourrait affliger votre âme surhumaine serait de voir encore à ces débordements se mêler le flot pur de vos nobles amants. Oui, ce serait de voir, sans respect pour soi-même, l'artiste profaner sa dignité suprême, d'avance dépouiller ses œuvres de grandeur en faisant de leur père un grotesque sauteur. L'artiste devenir le jouet du vulgaire, un singe baladant devant la populaire, lui, dont la grande voix et les chants rebutés percent si rarement l'air pesant des cités, pour lequel notre temps est un siècle pénible, et pour qui l'avenir semble encore plus horrible.